Shalom. Horas Madihita, selamat hari Minggu. Hudul Mahamu. Masuk Mahita, tapuji matuhata. Mari di Mahita, sian buku Ede nomor 10 lalu, ayat 2 dohot onom. Mari hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Jehovah, jowon na maaw, jala alusak kuma ibana, saidong anak kudo ibana jupa hagogotan, paluaw kudo ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangudinan ni naun tumibuli, jala namia di linggoman ni pargugu na suatu dosan, nama dok tu Jehovah, haporusaku jala partanu batu aku, debatakku, marhapor satu hodo au, haleluya. Martang yang mahita, alia manami para siroha na sumurung, debatani hatuaun nami, huingot hamido diaka arion, panaonon dohot hamamateni, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul marohanami jala perbadia imami kiri sude, natinaun nai, patadahum matu hami dosa nami, asa diarsakur rohanami, asa hupopomihami, hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami, lomo nirhani na manubus hami, asa martua hami marhite siani, rodi saleleng ni leleng na, say patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Oh
Tangihon hamuma patik ni debata, patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon are minggui, dinau nomarima ulahamu nasa siulamu, alai anggo are papituhoni, are paradianan ni Jahoba debatamdoi, dan jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutan halak pe namang hibati hutam. Ai dinanomari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungui maradia do ibana di hari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, hari pareden nai jala diperbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta, diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna, atong rak mangidugugu mahita, tu debata lahu mangulahon no bar tu batik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon no bar tu batik mi. Amen. Tato poti madosata tuadu pane debata martang yang mahita. Alia manami jala debata namin na di Banua Gijang, para sirohan na sumurung midahami, huparhatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangaleson nami nagudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asin niroham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokok ni anak haholongan niroham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesan dudusata. Alani pangalisota do ubayan na tartulang Kristus, jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata, jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Jehovah si marmahal
Tangion hamuma hatani dibata turpuk epistel diari minggon iman adienet sian 5 Musa 26 ayat 6 saat rodi 10a hita jahama marsikat sorin. Alai Roma lak Misir mabahen nasa uhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehon ulaun naporat tuhami. Dungi ditogio jahu bamahami ruar sian Misir marhite sia tangan nagugo dohot marhite sian botohon natol-tol dohot marhite sian songkota bulun mardongan akatada dohot halongangan. Nuaing pe idama ahu mabuan pertemuan ni perbue ni tano na nileho mi tuau ale Jahoba ima saatna martua do akana tu mangingon hatan di debata jala na peopsa. Amin. Taha tidak kuma hapor siautai songon nahina tidak kun didongata sahapor siaon disadok portibion rak mai tamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan na tu mapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean satu di perbadia adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tu banal toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahuhudul tu siamon di debata Jahoba hanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di to di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dohok dihasani dosa dohok dihatain namandok mulak mangulu sogo dagini halak nong mate dohok diangaluan na sora suda. Amin. Horas mari tasarukna
Si patak kaso titing di minggu tasadarion, minggu infokapit tanggal 6 Maret 2022. Kita buka ma di halaman 3. Poin na perjulu. Papungu peliat 7. Sadarion minggu tanggal 6 Maret 2022 diganup minggu na perjulu. Papungu peliat do 70 hita lau haperluan tu pembangunan do pengembangan HKBP Bedung Barat. Papungu peliani di patupa dung 10 jamita. Tapa saat ma peliani di bagasana siroha, pelian paduahan tu pusat di bangku, jala pelian tu pembangunan 70. Poin na paduahon, majalo ulus sian huria. Di bagasan minggu sadarion tanggal 6 Maret 2022 di permingguan pukul 10 sadawib bahasa Batak. Patu paun ni huriatta do pasaton ulus tu salah ina sian tonga-tonga ni huriatta ima inatta yugia burusiobing nyonya si majuntak siala naung boho nasida marumur 70 tahun di tanggal 5 Maret 2022 sian wik tolu. Acara pasaton ulus di pasat dong sipul majaha titingon. Poin patuluhon pertangyangan wik. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 di patupa do pertangyangan wik di gerejaon. Masuk pukul 10 siawib. Jalan amak kobasi di pertangyangan wiki ima sian wik opat. Riama hita ruas ni uriaon laho madohoti pertangyangan ini. Poin pelimahon. Sosialisasi jadwal kebaktian umum minggu para remaja sekolah minggu sesuai dengan hasil keputusan rapat huria bahwa jadwal ibadah minggu di gereja ini akan dikembalikan lagi seperti semula dengan jadwal seperti berikut di bawah ini. Yang pertama, kebaktian umum pukul 6 WIB bahasa Batak tempat di gereja. Kedua, kebaktian umum pukul 8.30 WIB bahasa Indonesia tempatnya di gereja. Yang ketiga, kebaktian para remaja pukul 8 WIB bahasa Indonesia di GSG 1. Yang keempat, kebaktian sekolah minggu pukul 8 WIB bahasa Indonesia di GSG 2. Yang kelima, kebaktian sekolah minggu pukul 8 WIB bahasa Indonesia di GSG 3. Yang keenam, kebaktian umum pukul 11 WIB bahasa Batak di gereja. Yang ketujuh, kebaktian umum pukul 16 WIB bahasa Indonesia tempat di gereja. Pemberlakuan jadwal kebaktian di atas berlaku mulai minggu depan tanggal 13 Maret 2022. Poin ke-6. Padidion Nabadia. Di hari Minggu naro tanggal 10 Maret 2022 di permingguan pukul 10 sadawib bahasa Batak. Patu paun di huriatta do padidion Nabadia tu yanak kon di huriaon. Alani tu akkana toras nanaing mabuan yanak konna tu padidioni asa di jaloma formulir pendaftaran sian kantor huria. Ia persyaratan lau madohoti padidioni ima na perjulu majalo surat pangantar sian situa wikna. Na paduahon fotokopi akte kawin natorasna. Na patuluhon fotokopi akte lahir anak manang surat siap bidan. Dung diisi formuliri jalan lengkap dot akka persyaratan dibuan ma ditiki perguruan ni natoras ni danaki di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 masuk pukul 14 WIB maringan di GSG Sada lantai 2. Halaman Pawaton. Poin 8. Perubahan jadwal pelaksanaan pesta prajubilium. Alani situasi masa PPKM dope di Negarata terlebih ma di lokasi wilayah Huriatta marhiteon pesta prajubilium nanaing sipamasaon di hari Minggu tanggal 20 Maret 2022 gabi diudur matu bulan Juli 2022 di minggu kedua tanggal 12 Juli
2022 nanengro. Poin pasiahon, rapat panitia Pesta Jubileum HKBP Bandung Barat yang ke-50 pada Rabu tanggal 9 Maret 2022 akan dilaksanakan rapat bagi seluruh panitia Pesta Jubileum HKBP Bandung Barat ke-50 yang bertempat di GSG 1 lantai 2 masuk pukul 12 WIB. Untuk itu dimohon kepada seluruh panitia Pesta Jubileum supaya hadir untuk mengikuti rapat tersebut. Halaman palimahon. Poin 17. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dot ruas nia KBP Bandung Barat. Pasaton selamat ulang tahun tu namar ulang tahun. Di bagasan mingguon mulai sian sadarion Minggu tanggal 6 Maret 2022 sahat hari Sabtu naro tanggal 12 Maret 2022. Saya di Pasupasutat Tamanasida namar ulang tahun ini di bagasan hai pason hu dilihat tuatta tunasida gajang ni umur. Songonima sipata kasotiting di minggu ta sadarion mau leate. Na menguduti huju hamima ima inatta yugia burusiobing nyonya simajuntak sian tolus nama jalulus mau leate. Lambok Tuhan Yesus manjou hodohotan ida ibana pai maharoromu mulak mahodohotan Tuhan Yesus manjou.
Ilame ni debatana semurung sian saluhuk na roha. Imana ramoti ate-ate do pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamaka manginang di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Hata ni debata nagabe jamita di minggu info kapit. Natar surat di suratnya Apostel Paulus madapoton Huria Rom di bidu 10 ayat 8 sahat rodi 10 tulu. Songonon ma didok di bagasan turpuhi. Odo tahe didok talpe do diho hatai di bagasan pamanganmu dohok di bagasan roham do. Ido hata hapor siauni nahu barita hok kami. Ay malua mahomolo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi. Huhu di hapor siai roham naung di pahehe de bata ibana sian akana mate. Ay rohaido porsea asatu hati koran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ay didok suratido daksi pailaon nasana porsea di ibana. Aidang adong ibar ni Yahudi mananggorik. Ay sada do Tuhan ni saluhutna. Naong marbasa-basa hosya kamoraonna tu saluhut akan nama jo ibana. Ay malua do ganuk nama jo goar ni Tuhani ido saha diturpuhi. Amakana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Di perusahaan besar manang tambang pitor adong do di bisnai manang bus nama ngalap karyawan. Safety is first in nate. Keselamatan itu adalah yang utama. Manang haluaunido narumikot. Di merek Nibisi ido ibahen. Dak pola ibahen bus karyawan kru A, kru B atau kru C. Tahu. Ale pitorido ibahen safety is first in. Haluaun. Asa unang masa kecelakaan kerja. Asa pitor jamot manat nasida mangula siulaon. Jadi saya pitor ribayan nasida do manang na songon bentuk supervisor na tikos doho modum nabudari 3 job pemodum pitor ni nadote sebelum berangkat ke lapangan. Anggo dietong do hurang parpurumon na tumago maho mulak bah inna. Jadi keselamatan itu paling utama. Songonido nang ditongani parnguluota. Jok-jok do mangalului haluaunido naum marga. Molotuk pemar porang nuaing di baribaan nate. Pitoradong go bunker nen nate. Ya. Molo nunga masuk anno tuson dalam malua mak. Hape taboto do presiden na digulingkan hati hai ibangker do itakup. Dang boy malua ibana siani. Hape nga pasti selamat karena punya bangker yang sangat kokoh, yang sangat kuat terbuat dari baja. Hape tong boy ya tertakup. Dang boy malua. Buhado hita makamanginang jok-jok do asa malua danak umur di bawah batita misalnya molo hatiha tahun 70-an molo dong danak asa malua ibana siapa lasik anu masa do palasik na julu pitor ibae ma ihor-korkom ma bonang madalu
Yorok-korok kon manang na di pargolangan di tangan naon, manang na di pakna ibahem may. Asa unang yosok palasiin na. Imadalan. Na di ba molo tahun 60-70 ape, ya, neng berangkap tu timur-timur hati Indonesia dopi, tetara mah Peter lengkap mah aka si borai bahai di sini. Asa unang hona tebak inna ate. Asa Peter menyasar peluruin. Gudang guna songoni lao mabain aka dalak kaluau di nguluna asa selamat di parporangan di parsitabunian dohot na asing. Jalan na menarik hama kamanginang hati hadung ya 12 April 1912 ima Duktar Boto kapal Titanic na madabui na lonongi dibuat maaka barang-barang manang na bentuk songon nagabe di museum pun ate ya. Aka artefak doh dia mah barang-barang na boy di patuduhon di pamasuk mah tu museum godang maaka pengunjung ibereng maatong oh ini barang mewah, ini bagus, ini terbuat dari keramik songonon. Ale terakhir di pangujung nih pameran nih Peter adong do list di baen batasna go nama-nama yang selamat baru ditoru nama muse nama-nama yang hilang ini teh gowarni nama lua gowarni namago tertarik do pengunjungi mamereng aka gowarna selamat dari kapal Titanic yang sangat membahayakan dan mengerikan hati haina obartu sejarah. Hal yang menarik di sana adalah nama-nama yang selamat. Boharo hama kamanginang bolo malua hita sian parmaran pa Victorido ate. Hola nadong longsor manang na gempa yang selamat ini. Yang hilang sekian orang. Jalaido ditongani ngulutta gok niak kaparmaraan daktar baik kita sasitong na malua kinorhon ni gogot tamanang na wasot tasadiri tung asini rohani itu hado mabay kaluaon ditonga-tongani ngulutta molotuk pe malua nakin sian parmaraan so kapal Titanic nama-nama yang selamat haronggo Apkagowar na naing dapotan haluaon songon si Paulus dison maju guarni Tuhan di bagasak kaporsiaon mangulahon hatai jala itu nakina didok talpe di bagasan rohamdo hatai firman Tuhan itu tersimpan dalam hati kita sehingga kita bisa percaya kepada Tuhan dan mengaku dengan mulut kita dalam iman bahwa Tuhan Yesus adalah juru selamat. Kita mengaku bahwa Yesus itu menang dari kematian dan dibangkitkan oleh Allah. Holaniro modal kapor siauta marado perdebata dalam malua. Asa molotuk peadong goar nakin na malua sian parmaraan debatado na paluahoni. Debatado na mangalehon gajang niumur di nguluna. Hama kamanginang di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Bohado bangso Yahudi makilala. Haluau ni itangan nami. Ay pinoparni si Abraham dohami. Ay opunina porsia si Abraham te. Jadi deking nga hal Yahudi ya si Abraham. Ido di pangasahon bangso hati hai. Jala laos ido nang mangulahon patik. Ido dapotak kaluaon. Jadi patik ido na utama.
supaya dapat keselamatan. Roma Paulus pa diposon, pa tikoson, pa hoton, dada alani si Abrahamo punguna sama luhamu, dada alana diulau kamu patik asama luhamu, tung alani Yesus Kristus do. Asama kamanginang, molo di Bibil tayo molo misalnya tayo no di Toru, di Stelengay, torarong gua gorni iktu sison, ini gambar ikan, ya. Di naporsia hita hata di bata di bagasan Yesus Kristus nang monang, los ido nang dijuluni Bibil taon, iktus, ya artinya ikan, alai molo iktus itu berupa singkatan. Iktus Yesus, kanai Kristus, tenai Theos, usios, sigmane, esnei, ya soteria. Yesus Kristus anak Allah penyelamat. Jadi holat tatiuk Bibil tahun bahwa kita sudah mengaku sebenarnya bahwa kita pengikut Kristus, kita percaya Yesus itu anak Allah penyelamat. Asa ido dedo kondisi Paulus nakin ayat 8. Ngasahat tuhi ta sasitong nahatai di bagasan rohatta do. Jonok doi jala ikon mian matutu hatani debata ditongani ngulutta. Datung alani si bora nakin, datung alani bonang manalu nata tiup-tiup, manang akka pertahanan ni daging napabosio daging asa malua hita, dada alani ima keadaan nasuksuk invest ni hita malua, boy do Peter har satokin. Holandi blok isilani perda parhepengon di portibia te. SWIFT alani porang ni di baribana te ya termago do sodong argani hepeng so nabubi mabuat hepeng tu ATM nasida te suatu konabum kan nirun lain dang marlapa tani gop invest na manang na hepeng nga di ATM na ya te dang ima pos ini namasa. Jadi bukan penentu supaya kita sejahtera, selamat, tenang, punya invest yang banyak. Nah, sangop bas doi bui humosa ibai debata. Hama kamanginang ima balgani holong di debata makokop kita. Dan adong be parbangsoon natakas hamido malua hamudaong. Itu benar diperbandingkan nakin adong Yahudi dohot gorik. Molo di bahasa Batak nasi mungkin ya Junani dibu ate. Junani mangasahon parbinotuan na pilsapakna. Yahudi mangasahon haporsioni opunasida. Benar dangadong be istilani, dangadong be Yahudi manang nagorik atau Junani tidak. Yang ada adalah orang yang percaya yang mengaku Kristus sebagai penyelamat itu nama luar. Ya do ta jaha ka sejarah hati Winston Churchill ya perdana menteri, kemudian dia memimpin perang, sudah dikepung musuh, itio ibana radio sebagai pemimpin, sude mahita prajurit martangi yang tuadupan ni dewata. Sudena sida uduk tu debata martangiang. Jalai do malua do Winston Churchill ate bana boy panagabe perdana menteri. Ya. Sudah dikepung musuh dan tidak bisa lagi ada jalan keluar. Songon beli Ukraina wae ngate. Ya sianan dikepuk sude. Ya. Mangido
Ya sasudi martangi yang tuado panidi bata malua nasida batu tu bamangulu do wis tencarcal. Padahal dia sudah dikepung. Itulah orang yang dekat memanggil nama Tuhan. Song orang si Gideon nate, ya. Jadi sejarah dalam perjanjian lama juga bagi orang yang percaya memanggil nama Tuhan akan selamat. Idonang di 5 Musa 20 nomi hama kamanginang. Najulu hami di parhatu baddo. Alain waeng sahak mahami tuson. Alani upasat tami ma nasa parbue patumonaan. Ni parbue ni tano. Pitor inna bangsoi doate. Dalam keselamatan Tuhan yang menyelamatkan. Dan ketika kita punya berkat dari Tuhan, mari kita berikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Itu nang di hati dakon di bagasan di ayat 10 ai. Di 5 Musa 20. Hama kamanginang parbue ni hapor siota naung malua hita hinorkon ni Kristus Yesus alani holong nado datung alani pabahenata. Ya lo songo ni nama saate di tongani halak dangmar hapor siau tu Yesus ate. Yati hai takuk manasida parsuada ma hapor siau mininna bah ngatong bayonet ate. Ya. Adong dotong nama bersihkon baik gobaran misalnya gebar Tuhan Yesus mau kamu meludah ini kamu selamatin kan bah itu ditijuri tong adong Bibel nama nang buku-buku Kristen mau kau ngoyak-ngoyak kan itu oh asas malua ho iribakon parduliku ini kan ale adong mah sada dana ya umur 10 tahun Bae songono lau mas wadahon asa dihujat Tuhan nahina porsion. Alero madak danaki saya tidak mau menghujat Tuhan, saya tidak mau menghina dia karena dia juru selamatku inna. Dak dana hodo nama lua anggo nasing nai ipait tokbo. Masih sama bayonet kamu sudah takut menyediakan keyakinanmu mate. Ya, songoni masudi. Jadi dana nama katita kon Yesus ido si palua ibana. Laus tu ido nama lua ido pal udah pulanglah kamu. Ipaula ibana dang dipamate. Asa ko para nakin hama kamanginang ditongani ngulutta dinata swadahon debata daktaha porsia ibana. Taholopolom ngulut tahun itu benar itu Tuhan ta Yesus ate. Napi nama perhamal nguluna ido aguan ho sasogut. Halai dina porsea hita tu Kristus Yesus mago pe hosak tahun mago pe nang hadiriot tadi hasianganon. Saya dapotan hanguluan do haluau do sogut. Ido benar itu ay malua do ganuk. Na porsea dia. Keselamatan itu adalah iman percaya kita kepada Tuhan. Kesejahteraan itu datang ketika kita juga meyakini bahwa sumber karunia dari Tuhan. Jadi haluau ni hama kamanginang daktar bek kita manukangi patu pahon secara pabahenata. Hukum Taurat itu bisa dilakukan karena kita mengandalkan pribadi kita. Kekuatan kita. Molotu perong di sana hati hayate di pinggir-pinggir jalan, ibarat kotak sumbangan, save Aleppo ninna, save Syria ninna, save Palestina ninna, save ni halakam mai, ale hepengan winoto tu dia lawate. Ya. Datung alani sumbangan ni asa selamat, bukan. Alai roha nama kaporsiai, nama kanguluhon hatani Tuhanido asa malua. Datung alani sumbangan nakin kotak-kotak ibaen asa selamat tidak. Imana tarida di partikian waeng usaha ni hajol mauni dalanna asa malua.
bukan. Manang bu HP sepintar-pintarnya tupai melompat tonggoi ko gadap jatuh. Ya. Sebisa-bisanya kita manusia untuk mengolah sesuatu di tengah dunia ini sehingga kita nampaknya berhasil, sebenarnya adalah itu menuju kepada kelumpuhan. Mana takas di igil Apostel Paulus ditongani nguluta bohado hita ganuk na porsea maka tidak kon gowarni Tuhane. Sian na tumangiod do roh haporsiaon. Ia panangi hononi hatani Kristusin na ate na si Paulus. Tarida di si hama kamanginang mabinereng mana sa bulanon partangyangan batu tu tangis to bangko nate ya. Bapaling 20 halak ma na hadir 25. Apa nga sa huria partangyangan ganu ari Kamis. Apa sian na manangihod do roha porsiaunin na. Wahado hita manangihon hata ni Tuhan. Manangut talpedo si pariotta manangihon akka isu. Manangihon akka ragam ni nama bahen lam tuliluna haporsiaon hadirion ni jolma. Perlu do hita maca lohata ni bata. Rekod do hita maca habibi lalu nang bibilon ninna kan. Rekod do hita manangihon hata ni bata. Jala idona mabuat kita sogot manada haluaon. Di bagasan nido hama kamanginang tarida ditongani ngulutta alani holong nitu hattai makokop hita jolma pardusa dipalua hita sian parhatu banon ni dosa songon bangsoi dipalua sian parhatu banon ni Mesir sahat tutano Kanaan songon itu nak kita di parhatoba dosai hita alain waing ngagabe malua be hinorkon ni legalitas ni haporsiota maka tidak kon Kristus nokehe jalaido maknani parmingguota. Kenapa hari Minggu kita beribadah berdoa di gereja? Karena tiap minggu kita harus mengingat dalam gereja ini bahwa Kristus telah bangkit dari kematian. Itu panadangari sahabat kita. Hari patuluhoni pas may hari Minggu. Hamonangan nitu hatay dohot mahita marhamonangan. Holong nitu hatay gabe tarida ma haluaon nabi nahen. Dilehon hosana asatung dapotan haluaon hita. Tertaringo ti basada ilustrasi mo kamanginang ate. Suami istri mardalam ma lahotu duluk pegunungan Rocky nina. Dina neng manakohina sida tu duluhi pepitor Roma trak. Tertarsonggok ma amat tahun. Ujungna dang dalabi dalani mobil nai masuk ma tu sungai. Aik na doras wa ma di sekitar pegunungan ate. Doras. Pitor tarkuci ma tong bah buhana matahe ma berusaha ma amatai laho ma buka pitu jala tarsongon na labak do pak nangek do mobil ya jala dong angin na di bani. Ibereng patrak na asing matong bah. Singgah turun nasida ibereng. Maarong na madabu. Neng lonong mobil na. Di usaha ma. Boy matutu. Supir nakin. Paluahon mabuka pitu. Jala itai matong. Ima inatai. Oma musay supir trak nakin nama merengi. Isapat ma dali. Asa boy. Ima dalam malura. Barusaha do amatai paluahon
ngasongon na pingsas honi inatai iya tarik marlange amat tahun maipudina ma inatai ola lau mabuat talion na nidabuhon ni super trake tutu dapok do talii jala sa songon na boy margogo daktar bahen inatai malange malawan arus na karas pitor dikat tenamatai ma tu inatai talii asatong boy ditarik sakit tutu boy do malua di pinggir inatai selamat ale yang matai tarbuan arus tak tarida be imadi pegunungan Rocky na masuk mobil itu sungai Colorado nasiate ya jadi tarida di siamo kamanginang bohama holongnya matai na marguar sibil dibaen di bukui ya. Sibil itu membantu istrinya diikatkan dan biar biasa ditarik dibawa ke pinggir tetapi dia terbawa arus daktari tadi boy dogo barani alani holong ni bil amatai maradopon inatai bari usahon madalam malua iihot madohot tali dihot marhite holongna batutu diihot babui malua inatai songoni manang ngulut tayape ihot-ihot ni dosai ungadi palua tuhatta Yesus Kristus ileon hosana humokop kita asa tong malua hita mangulu hita jadi Allah itu sumber keselamatan dalam Kristus yang mau menyelamatkan kita seperti Bil terhadap istrinya itu karena ia mengasihi istrinya dia tidak peduli nyawanya penting istri saya ini selamat ini tutu boy malua inatai alani holong ni amatai disarihon dihokop jala dihasiani nahina holongan ni rohana songoni manang Kristus Yesus ditongani ngulutta dihasiani ibana hita dihokop ibana hita diseahon hosana asatung dapotan haluau hita Omma dalam malua hama kamanginang namar hato potong Kristus Tuhan jala ido nadapotan haluaon atong dilehod de batama di hita gogo asa songot dia pe partikian na pinasaha ni de bata tu hita gok pe si pikiran gok pe pergumulan mananggudak pe hasu saat tabulus ale taingot ma dada portibion laho palua honau dada si solhot manang todong laho palubak honau holan Kristus Yesus do natuk paluahon dohot mangalehon lasni roha ditongani nguluta martang yang maita mauliate male Tuhan barita nauli nasaha Tuhami pasu-pasu mai mabual lasni roha di hami jala toktong huhati dakok kami ho nama lua do ganub nama joguarno atau ngasi marham tugu hame bagasa kaporsiaon jala iring-iring lakkan nami Tuhan mulutuk pehubulus sami gok niak kamara gok niak kasih pikiran gudang niak kahasusan seta tak ma ngulu nami jala todimi ma Tuhan namangingani rohanami asa saluhu na ngulu nami maperhatopoton nahodo si pangulu si palua jala si hokop kami asih rohamale Tuhan jaka nama salitongan ni huriam marhite parsahiton nasonggop di ruasmi homana pamalupon mamasu-masu kaubat songoni Tuhan manupahi saluhu na keluarga di namar habok ni roha Norhon ni nabor hak na hinaholongan ni roha ni keluarga setongan ni huriam asiroham homana mangapuli mangalehon pos ni roha doh pakirimon toktong margogo Tuhan keluarga pabuadada hamatiani ujung ni ngulunya kana porsea tung jupang do sabulon ni todi ema surgo hasonangan dia kana marhato poton goar munabadie
Ali Tuhan saya tatak manang nasida. Udang loas tarilu-ilu. Gabe songon halak si pelebego. Ale paluas manasida Tuhan makirim tutik kinamangihon. Pabuan na duminggan na umuli di sari hokodo Tuhan sikka ni arsa ni rohani ruas ni huriam na borhat na hinalongan ni rohana sida sian tongani keluarga. Ali Tuhan Jehovah jakatiting na masa tongani huriam saya patulus may Tuhan lam tudenggan na yaka parsaoran ni ruas ni huriam songoni Tuhan nang pangabahan ni ruas ni huriam di ganup akaulaon na paso-paso toktong marpanupahi Tuhan di natarbahen ruasmi pasahaton dalam lasirohan asida di tongani huriam HKBP Badung Maraton paso-paso Tuhan pamareta nami salehon mahabisuhon nasyako tupahi nasida di akasyulaon padawa karagam ni mara siatongan ni bangso namion nang luas Tuhan gudang akapaguturi na manigaya kaparsauran nitongan ni bangso doho negara namion ali Tuhan Jehovah selehod dame nitongan ni portibion asiroham unang luas Tuhan di bagasan gok ni akka asibulisot hajol maun ale toktong ma di bagasa kaporsiaon asa mangulu Tuhan dau akatahi-tahi ni na jahat tahi-tahi na laho mangagohon dohot na masigay loas pa Tuhan di bagasan dami hami salukot na ali Tuhan Jehovah paso-paso karuas ni huriam na marlasi roha sadarion di bagasan mingguon di natarbahen kajang umur nasida tupahi Tuhan ngulu nasida songoninang ina namin na majalo ulos nang boho 70 tahun paso-paso Tuhan ina namin di hatuaon na dongani nasida tabahonon muma lasiroha gajang ni umur lumobi panupahyon asa tung takas Tuhan di hatuaon ni ina namin boilam tang haporsiaon nang panadaon na todopan mo na badiyay paso-paso Tuhan na saluhut po paran na ali Tuhan Jehovah debata di namulak pehami siya tongan ni kananon siya bagas corom ramoti mahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si Pangulo hami jalo matangi yang sob bayrek namion amin. Tauduti mamuse marede hita 760 mamukasian ayat sada laos tapasa ma piliata Tuhan Yesus
datangi akon ma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dingkan dohot na solibasa na mauliutus. Upasat kami masyan na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulhon na rajaw mo itong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saot ngaloman ni Roham di Banua Tongonsongon na di Banua Gijang, lehon matuhami salarion hangu luas siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togiot pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin.